on nii palju huvilisi siia tulnud, et meil on siis täna 4 esinejat ja meil on aeg oleme planeerinud kui täpselt kella 3-ni, et siis rääkida sellisel põneval ja tegelikult väga olulisel teemal, et kuidas siis korraldada õppetööd tugevajate lastega. Selle webinaari tarbeks Innove viis läbi sellise väikese kiirküsitluse, et mis siis on need küsimused või mis on need põhjad murekohad, mis siis praegu veel on jäänud või mis on tekinud just selle distantsõppega, mis on see olukord, kus me siis oleme praegu. Ja tegelikult on väga rõõm tõdeda, et väga paljud teist vastasid ja õpetajad vastasid, et mis küsimus siis enam olla saab, et tööd on vaja teha, sest 6 nädalat on juba möödas et ja väga palju lahendusi on ka juba leitud. Aga täna on siis siin inimesed, kes siis jagavad oma kogemusi, kuidas nemad on siin oma selle 6 nädala jooksul hakkama saanud, mis on muutunud, mis on võib-olla tehtud teistmoodi. Ja me oleme valinud niimoodi täna, et meil, mina olen Natalia Mialitsina ja mina olen Innovest ja õppekava ja metoodika agentuuri juht. Ja räägib siis, esimesena räägib meil Anna Koolupeva, kes esindab lapsevanemaid, ehk siis ühe tugevajava lapse vanem. Kuigi tõesti olukord on ju selline, et tugevajavad kõik, aga me täna ikkagi keskendume nendele, kui me ütleme siin nagu HEV lastele rohkem. Siis räägib meile Veera Sibrik, kes on Mäetaguse põhikooli direktor ja kus on väga tugevad süsteemid ka muul ajal juba töös olnud, et mis siis nemad on teinud. Terje Kurisman annab meile eripedagoogi vaate ja Evelin Tael siis võtab asja kokku psühholoogi vaatenurgast, et kes on siis meil rajaleidjast ja psühholoog. Ja me siin vahepeal esitame ka selliseid küsimusi teile, kus te saate hääletada ja pärast kindlasti võtame selle asja kokku, et mis siis on selle tänase päeva tulemus. Aga olgem aktiivsed, küsige küsimusi, kuulakem ja kui vaja, siis pärast ka vastame nendele küsimustele, mis on. Ja või võtate ühendust ka hiljem, meie kõigiga on võimalik ja me oleme rõõmsam meelel ka väljaspool seda webinari, rõõmsam meelel võustele vastama küsimustele. Aga lähme siis nüüd peale ja Anna Koolupeva siis alustab ja räägib kui lapsevanem. Aitäh teile! Tere minu poolt ja siis loodetavasti tehnika töötab ja siis saame kohe näha minu esitlust. Aga siis ma tahaks alustada siis sellega, et ma tahaks tänada tegelikult kõiki õpetajad, kes praegu siis toetavad kõiki lapsi, toetavad kõiki vabandust, toetavad siis kõiki lapsevanemaid, kõiki lapsi ja siis aitavad meid. Ja palun vabandust, millegi pärast mul siin ei ole täis ekraani vaadet, ma kohe tegelen sellega. Aga no nii nagu ikka, parimate kavatsusega ja aitäh abi eest. Nii, nagu öeldi, mina siis räägin lapsevanema seisukohalt ja siis kõigepealt ma räägin siis sellest, kuidas siis näeb välja ja milline on meie reaalsus. Ja siis ma tahaks ka öelda seda tegelikult, et see meie reaalsus puudutab kõigepealt siis minu perekonnas toimuvat. Ma ütleks kohe ka, et iga siis HEV lapsega perekond on omamoodi erinev, samas me oleme kõik nagu teatud mõtted sarnased. Aga siis tegelikult võib-olla, kui te vaadate siin slaidi peal olevat nagu nimekirja, võib-olla te näete ja otsustate, et see puudutab ka tegelikult tavalapsega perekonda, siis kõik see, mis on olemas, et tegelikult on käib ka iga lapse kohta. Aga siis samas ma märkaks ka võib-olla seda, et kõikide vaatamata kõikidele nende muretele, millest ma ka räägin, ma olen ikkagi väga tegelikult ma olen väga õnnelik lapsevanem. Nii, meie reaalsus on siis selline, ma tahaks alustada sellest, milline on siis lapse ise seisuse määr. Et tegelikult võib olla praeguses tingimustes, et laps siis tavalaps näiteks alustab oma päeva, siis teatud ajal läheb kooli, vaatab, millised on tema praegused
või selle päeva ülesanded, siis kas ta läheb Zoomi või kas ta läheb siis Google Classroomi ja siis hakkab suhtlema oma siis klassikaaslastega, et siis või ta hakkab otse suhtlema oma aineõpetajaga või klassijuhatajaga. Et tegelikult minu, ütleme siis HEV-lapse puhul sellist olukorda ei ole, siis tegelikult meie kogu selle protsessi jooksul mina olen oma lapsega koos. Alates sellest hetkest, kui ta avab oma e-kooli, seda ta teeb ise seisvalt, et ta on väga uhke selle üle. Siis kui me läheme ülesandeid vaatama ja siis kui me paneme selle õpiku ja arvuti kinni, mina olen temaga koos. Õnneks mina olen praegu kodukontoris ja ma saan endale seda lubada, aga isegi siis, kui me läheme, räägime näiteks kolmest ainest, näiteks eesti keel, matemaatika ja loodusõpetus, sellele me läheb 1,5 kuni 2 tundi. Ja see praegu ma tahaks siia nagu rääkida ka sellest, et väga palju siin mängib see, et milline on lapse keskendumisvõime. Et võib-olla see sama õppimine ei on lapsele näiteks jõukohane, aga siis, kui laps ei oska keskenduda rohkem kui viie minutiga, et kogu aeg tal tähelepanu hajub, et siis tegelikult väga palju me läheb ka sellele, et me keskendume. Aga mida me ikkagi pidime tegema? Et lähme ikkagi tagasi sellele, et selle slaidiga on nüüd praegu vara, jah, oleme siis ikkagi selle praegu lapse keskendusvõime juures. Samas ma ei saa öelda vähemalt minu lapse puhul, et temal ei ole õppimismotivatsiooni. Vastu pidi, et jällegi oma teatud oma pärasuse ja ise pärasuste tõttu, et see õppimotivatsioon on päris tugev, kas või selle pärast, et seda oli vaja teha. Näiteks sellised nagu teatud ülesannete juures, näiteks meie perekonnas meie värvi mune. See ei ole meie perekonna kombeks, aga näiteks selle aasta meie inimese õpetuse ülesandeks oli mune värvida. Ja tegelikult laps oli, ta jäi see meelde, et seda oli vaja teha ja iga päev ta ikka käis mul peal ja see aasta me pidime neid mune värvima, me küll ei teinud seda õige aegselt, aga koolivahe ajal ikkagi me saime sellega hakkama. Aga jällegi see puudutab väga valikuliseid näiteks teatud ülesandeid. Ma võin ka öelda kahjuks seda, et on sellised päevi, kui seda õppimotivatsiooni üldse ei ole ja laps ei ole võimeline õppima. Ja sellised päevi on, kui näiteks hommikust peale laps tõuseb ja ma näen, et täna ei ole selline päev, kui laps on võimeline. Sest meie puhul ja ma arvan, et paljude HEV-laste puhul isegi see aeg, millal me istume ja me hakkame ülesandeid tegema, määrab kõike. Sest näiteks minu lapse puhul hommikused ajad näiteks 9-11 on kõige produktiivsemad. Kui me oleme näiteks selle aja nagu käest, oleme seda aega maha maganud või mina olin oma tööülesannetega hõivatud, siis tegelikult see tähendab seda, et tänasel päeval laps ei ole enam võimeline, sest näiteks ühel päeval ma istusime ülesandeid tegema kell 2 päeval ja korrutamistabel jagame 10 5-ga, saame tulemuseks 25. Ma ütlen ise lapsele täiesti selline normaalne lause, palun mõtle peaga ja võtta aega, mõtle oma peaga, aga see käivitub lapse sellise reaktsiooni, kas sa tahad öelda, et ma ei oskagi mõelda, kas sa tahad öelda, et ma olen rumal, siis tegelikult kogu siis on juba nut, siis laps tegelikult siis ei ole enam mitte mingit õppimist, siis me peame leppima, siis tegelikult see on kõik taha plaanil. Aega läheb kõigile väga palju. Lapsel oli üks ülesanne joonistada pint, programmis arvutiõpetuses üks pint. Laps tahtis seda teha ise, ma toetasin väga. Üks väike pilt tund aega, aga laps tahaks seda teha ise. Väga tähtis see, et veel kord rõhutan, ma olen praegu kodukontoris, aga ma istun oma lapsega, ma istun ta kõrval ja mitte igal lapsevanemal praegu selline võimalus olemas. Aga jällegi see on ka suurajaline resurs. Ma tahan ka rõhutada seda, et minu lapse puhul meil peres on ikkagi päris suured ja sellised piirangud nutiseadmite kasutamisel. Ja ma räägin ka sellest pärast, ma tahaks tegelikult, et kool tuleks mulle partneriks, et toetaks ka mind selles, et me ei kasuta neid nutiseadmid kogu aeg. Ja kui me saaksime praegu minna ka järgmisele slaidile, palun, ja siis ma olen ka mõelnud sellele, et, ja, aitäh, et milline on siis lapsevanema roll. Ja lapsevanem kõigepealt oskab olla lapsevanem. Ta toetab,
tema mõtleb kõigepealt sellele, et lapsel oleks olla turvaline, et lapsel oleks, ei oleks kõht tühi, et lapsel oleks soe ja hea olla, aga ma ei ole eripedagoog. Aga siis selles samas olukorras, kui ma palusin mõtle palun oma peaga, ma ütlesin kui lapse vanem. Ma ei ole eripedagoog, ma ei näe ette, millised võivad olla tema reaktsioonid. Ma pärast tegelen selle tagajärgedega, ma ei näe ette. Ja jällegi, kui minu laps on viiendas klassis, mul on veel vedanud, et ei ole väga sellist keerulist materjali, mida mina pean seletama, sest ma ei ole eripedagoog, ma ei oska olla õpetaja, ma ei oskagi olla logopeed, ma võin olla logopeedi abiline, sest ma võin temaga kodus harjutada, kui ma olen näinud, kuidas need harjutusi läbi viia. Praegu on küll õpifilme, Innove on teinud neid logopeedilise õppefilme, et nende järgi võib teha, aga jällegi ise enesest mina emana ei oska talle nagu seletada või teda õpetada, jällegi ma ei ole psühholoog, ma võin olla ainult lapse sõber, ma oskan toetada, ma oskan lohutada, ma oskan lapsega koos jutta, teda kallistada, multikaid vaadata, aga võt seda kõike, ütleme, seda kõike mina ei ole. Ja tegelikult sellega seoses, kui me läheme nüüd järgmisele slaidile, mida mina ootan koolit. Ja tegelikult ma võin ka öelda, et mida mina olen tegelikult ka oma koolit praegusel ajal saanud, et pangik lähenemine tööde esitamise tähtajale ja vormile. Ja et nädalane plaan näiteks minu pere puhul töötab kõige paremini. Ülesanded on kõik antud näiteks päeva kaupa, aga ma tean, et näiteks esmaspäevale ülesanded ma ei pea just esmaspäeval esitama. Ja et õpetaja võtab pühenduse ja ta küsib näiteks mu käes, kas kõik on korras, aga ma tean, et ma võin ka kolmapäeval need esitada, kui näiteks esmaspäev ei olnud kõige parem päev. Mul on võimalus suheldada õpetajaga individuaalselt ja see on väga tähtis ja lapsel ka, sest meie ja minu näiteks lapse puhul kool on väga tähtis koht ka tegelikult, sest koolis on sõbrad ja õpetaja on palju rohkem kui ainult õpetaja. Õpetajal on väga suur roll tema elus ja ta lihtsalt igatseb seda kontakti ja muidugi tulles tagasi sellele, et ma ei ole eripedagoog, kui lapsele midagi on aru saamatu, et lihtsalt kas Zoomis 10 minuti jooksul mingi väike osa materjalist seletada. Selgelt juht noorid ja reeglid, et jällegi lapse jaoks, minu lapse jaoks on väga selge see, kuidas ta teeb asju. Kas või see, et mitu ruutu peab olema ülesannete vahel, et mis värvi pliiatsiga me tõmbame mingit joont ülesanne sõna alt. Et kui need reeglid on selged nii lapsele kui ka mulle, siis seda vähem meil pinget oma vahel ka kodus. Jällegi nutiseadmete minimaalne kasutamine ja sihipärane kasutamine. Võib-olla see ei ole väga populaarne arvamus praegusel ajal, aga mida vähem tegelikult see minu jaoks distantõppe ei ole 100% õppe. Väga hea, kui laps täidab tabeli näiteks Wordi programmis või teeb midagi seal jällegi mingis keskkonnas, aga ma olen ka väga õnnelik, kui enne seda ta on lugenud teksti ja midagi kirjutanud ka vihikusse. Ja on väga hea, kui kool ja õpetaja võivad ka suunata mind sinna, kus ma saan vajaliku tuge nii mulle kui ka lapsele ja kui mul on võimalus ka distant vormis seda tuge spetsialistidel saada. Ma arvan, et need on sellised kõige tähtsamad punktid praegusel ajal minu jaoks. Aitäh kuulamast! Aitäh, Anna! Et selline väga hea ülevaade siis, mis siis on lapsevanema ootused ja nii nagu ka tuli välja tegelikult Innove küsitlusest, siis ongi just hästi palju küsimusi sellest, et mis on lapsevanema roll, mis on täiskasvanu roll. Ja nüüd hakkame meile rääkima Veera Sibrik, kes on siis mäletaguse põhikooli direktor, aga enne ma panen teile siia ette ühe küsitluse, et kuhu te siis võiksite saate vastata. Täpselt, et ja kes on ära vastanud, siis võite selle endale alla tõmmata ja läheme edasi ja hakkamegi kuulema siis Veerat. Veera, palun. Tere päevast ka minu poolt Ida-Virumaalt ja mina alustaksin sellest, et olen absoluutselt kindel ja veendunud sellest, et iga kool on unikaalne ja meie kooli omapära on selline, et meil õpib 132 last, meil on erivajadustega lapsed, meil on lapsed, kes elavad lastekodus, meil on suur protsent venekeelseid lapsi, meil on võib-olla mõnes mõttes tüüpiline Ida-Virumaa kool. Nagu meil kõikidel, meil ei olnud eriti aega selleks, et ette valmistada, planeerida, arutleda ja midagi veel mõelda, kuidas
üle elada seda isolatsiooni. Ja minu roll täna ei ole mitte mingist retsepti anda, vaid rääkida sellest, kuidas me hakkame saame ja saime. Eelkõige oli vaja otsustada, milline on õppekorraldus, kuidas me teeme koostööd ja kuidas me õpetame. Ma tahan öelda, et meie koolis õppetöö algab kell 9, tunnid on 45 minutit ja reedel enne seda eri olukorda või kooli panemiseks me jõudsime õpetajaga kokku leppida, et me jätame rutiini. Otseses mõttes kell 9 hakkab õppetöö reaalajas 45 minutit. Ja sel momentil meist keegi ei teadnud, kas see on õige variant. Me saime küllaltki ruttu aru, et kõikidele lastele see ei sobi. Tänaseks ma võin öelda, et 90% meie õpilastest on selle rutiiniga väga rahul. Vanemad on väga tänulikud. See tund, need 45 minutit, kui õpetaja on konkreetselt selle klassiga ja ongi õpetaja, kes õpetab, mitte kontrollija. Aga nagu ma juba mainisin, kõigidele lastele see ei sobinud. Eriti ei sobinud väikestele. Nendele lastele, kes on lihtsustatud õppekava järgi õppivad või üks ühele. Ja seal õpetajad muutsid seda olukorda. Kuidas räägin natuke hiljem? Võib-olla kõige suurem roll oli sel perioodil just see koostöö. Väga raske alla hinnata, sest ühe käega ei saa plaksutada. Ka üks inimene, üks õpetaja erivajaduste lastega arvatavasti saab hakkama, aga see on väga ohtlik, kuna see on läbipõlemine. Ja see koostöö on eelkõige õpetaja ja lapsevanema vahel. Aineõpetajad teevad väga suurt tööd, eriti lõimingust. Meil on iga nädalased ümarlauad, iga kolmapäev me saame kokku, mitte kõikidega õpetajatega, vaid on selline meeskond, kus me kaardistame olukorda, kus me jagame rolle vajadusel, kes mille eest vastutab. Me anname soovituse õpetajatele, kui on mingisugune keeruline probleem. Meie logopeed töötab tavalises režiimis ja saab lastega kokku Zoomi keskkonnas. Psühholoog on kaasatud ja vajadusel nõustab nii õpetajad kui ka õpilasi kui ka lapsevanemaid. Suur roll on sotsiaalpedagoogil, kes juba hommikul 9:30 teab, milline, kas kõik lapsed on kohal, kas on mingisugune probleem. Kas juba on lapsevanema poolt teada, et see hommik ei ole kõige parem hommik sellele või teisele lapsele. Meil juhtus nii, et kaks last ei ilmunud ei esimesel ega teisel nädalal, aga kuna meil on väga head koostöö kohaliku omavalitsusega ja me enne eriolukorda ja praegugi iga kahe nädala pärast anname teada, kuidas läheb, kus meie koolivõim on kahjuks null. Me ei saa midagi teha, kui laps ega lapsevanem ei võta meiega ühendust, ei mitte kuidagi kontakteeru. Sel juhul me pöördume lastekaitse poole. Küll nendel on omad meetmed, kuidas teha nii, et laps ikka võtaks osa. Ja me oleme väga tänulikud, sest meil on praeguseks üks nendest, kes ei kontakteerus, edukalt kaitses oma loovtööd näiteks. Et koostöö on loomulikult väga, väga oluline.
kuidas me teeme? Kuidas me teeme? Eelkõige meil on erinevad keskkonnad, aga ma siin võib-olla tahaks täpsustada, et õpetajad leppisid kokku lapsevanemaga, siis me peame arvestama ka sellega, et mõned lapsevanemad kunagi ka lõpetasid ainult võib-olla lihtsustatud õppekava järgi ja nad eriti ei oska nendest e-keskkonnadest midagi teha. Õnneks on telefon ja messengeris või lihtsalt telefonikõne on see vahend, kus õpetaja saab igapäevaselt kontakteeruda lapsevanemaga. Meil on tavalised õppevahendid, ka paperkandjal ei ole nad kuhugi kadunud. Ja liikumine, mis on ka väga oluline ja siin on toeks meie kehalise kasvatuse õpetajad. Ma usun, et igaüks meist, lugupeetud kolleegid, nõustub, et mitte üks hüperaktiivne laps ei suuda istuda 45 minutit. Ta peab liikuma ja selleks on meil võimalused, kas see on lõiming, mingisugune ainetund ja kehaline või on liikuma kutsuva kooli ideed, aga see on väga oluline. Õpetajad kasutavad oma töös eripedagoogilised meetodid, mida ma tahan sellega öelda, et väga selged tööjuhendid, samm haaval, punktide kaupa. Ma spetsiaalselt võtsin sellise näide 4. klassi lõimingutund matemaatika ja tööõpetus. Kuidas see välja näeb, kuidas õpetaja annab need juhised? Punkt 1. Avalink. Punkt 2. Loe laused. Täida ülesanne. 3. Leia kodus ringi ruudu 3 nurga kujulisi esemeid. Punkt 4. Tee pilt. Punkt 5. Saada mulle. Õpetajad püüavad anda väga operatiivselt tagasi side, sest eriti need erivajadustega lapsed nad kohe tahavad teada, kui tublid nad olid. Ja kui mõelda sellest, kas või sellest ülesannest, millest ma praegu rääkisin, siis õpetaja tagasi side oligi selline nimi. No antud juhul ma võtan enda nimi. Ta suhtubki õpilasega mitte kesksoost, vaid konkreetselt. Veera, leidsid kodus ringi ruudu ja 3 nurga kujulisi esemeid ning pildistasid. Sinu töö on suurepärane. Ma juba mainisin, et on väga oluline lastevanemate kaasamine. Ja need lapsed, kes ei saanud sellest rutiinist töötada, kellel oli vaja seda tööd teha kas õhtul või järgmisel päeval, siis nad koos õpetajaga planeerivadki seda tööd. Millal on paremini seda esitada, millised õpetajad konsulteerivad või juhivad, et kuidas seda võib last aidata, kui ta näiteks eriti võib-olla veel ei oskagi lugeda, et mis seal on vaja teha. Kindlasti on vajalikud need videotunnid, kuna meil puudub silmside, silmkontakt, me ei näe seda kehakeelt ja lapsele on oluline, et ta näeks oma õpetajat ja veel olulisem on, kui õpetaja näeb, millises seisundis on laps. Ja lõimingus ma juba rääkisin, see on väga suur ajakokkuhoid nii õpetajatele kui ka lastele kui ka lastevanematele. Ja võib-olla kõige tähtsam meie jaoks, kõikide jaoks, nii õpetajatele kui ka juhtkonnale on meie eripedagoogi Kaja Plaado sõnad.
Kui õpilane ei õpi nii, nagu õpetaja õpetab, siis tuleb õpetajal õppida õpetama nii, nagu õpilane õpib. Meile kõigidele tarkust, nutikust, kannatust ja usaldust. Minu poolt kõik ja ma tänan teid väga tähelepanu eest. Aitäh! Aitäh, Veera! Aitäh selle ettekande eest, aitäh selle suure töö eest, mis te seal mäetagusel teete, et olen te näinud ja täiesti kummardustele selle eest ja ma arvan samamoodi ka kõikidele teistele õpetajatele, kes seda tööd praegu teevad. Ja tõesti nii nagu Veera ütles ka, et see videotund, et ka meie küsitlusest tuli väga palju välja, et videotunnid on hästi olulised, et on olulised nii siis tavalastele, kui me niimoodi hakkab ütlema, tegelikult on kõikidele lastele, aga samas on ka see tuli ka välja seda, et aga mitte kõigile nad ei sobi, sellepärast, et on ka neid lapsi, kes häbenevad, kes kardavad, kes on juba ütleme seal kuskil kolmandas kooliastmes, nemad ei taha ennast videos näidata, eriti kui keegi veel kuskil kodus on, et videotunnid on tõesti olulised, aga et on noh, nii ja naabdi siis suhtumise, et ma olen sellega täiesti nõus. Ja nüüd vaatame, kas me saame ka äkki siis teada, mis on meie selle esimese küsimuse siis selline resultaadi tulemused. Ma loodan, et te näete seda siin ja mul on tõsiselt hea meel, et noogutage, kui te näete seda ka omal, et siis on, mul on tõsiselt hea meel, et ikkagi enamus inimesi on juba tänaseks saavad tunnistada, et nad saavad pigem hästi hakkama või see lausa väga hästi, et selles suhtes suurepärane. Et ja need, kes praegu tunnevad, et halvasti, ma arvan, et te olete lihtsalt väga kriitilised enda suhtes, et sest ma tahan ka siin öelda just, et ka täna, et me ei jaga siin mitte praegu õigeid asju või õigeid kogemusi, vaid et on olemas õiged lahendused või valed lahendused, iga üks on leidnud oma lahenduse ja jagab just oma kogemust, nii nagu talle see on siin olnud oluline. Ja vaatame nüüd, ma panen, nüüd hakkame meile rääkima siis eripedagoogiga vaatest Terje Kurisman ja nii kaua ma panen ka ette juba teise küsimuse, mida saate siis iga kui Terje oma ekraani jagab juba ka vastama hakata. Distantsõppe õppetunnid ja panen nii käima. Nii et võite hakata hääletama. Tere ka minu poolt. Mina olen Terje Kurisman, olen eripedagoog. Töötan Haapsalu Viigi koolis toimetuleku õppel olevate lastega. Ja lisaks olen praegusel distantsõppe perioodil osalenud ka Haapsalu Hariduse tugiteenuste keskuse eripedagoogide töökorraldusega tavakoolides. Ja täna räägingi siis sellest, kuidas meie oleme toimetanud siin Haapsalus. Miks me oleme sellise töökorralduse valinud, nagu me oleme, millest ma räägin, mida see meilt on nõudnud ja kuidas see meie hinnangul läinud on. Kõigepealt siis toimetuleku õppel olevate laste töökorraldusest. Praegu on olukord siis selline, et õpilastega videosilla kaudu mina ühtegi õppetegevust läbi ei vii. Et eeskätt on kujunenud nii, et ma olen lapsevanema nõustaja rollis ja 100%. Ja nõustan absoluutselt igakülgselt, mis vähegi selle toimetuleku lapsega toimetulemist toetab. Näiteks keskkonna kohandamine, korralduste andmine ja suhtlemine, üleminekud ühelt tegevuselt teisele. Et sisuliselt tähendab see siis seda, et ma aitan koos lapsevanemaga luua või visualiseerida tegevuskava näiteks. Aitan aja nii-öelda nähtavaks teha väikeste tsüklite kaupa, et selliselt paremini laps tuleb toime tegevustes. Ja isegi seda, et millist kõnet, millise tegevuse saateks kasutada, ka selles juhendan. Milliste vahendite kaudu me suhtleme, see on täiesti sõltub lapsevanema eelistustest, on see siis sõnumiteel, e-kirjateel, telefoniteel, videokõneteel, sõltub vajadusest ja eelistusest. Ja sagedus samuti. On lapsevanemaid, kellele piisab kord või paar sõnumisaatmisest, aga on lapsevanemaid, kellega iga päev toimuvad pikad põhjalikud vestlused, et see jällegi on vastavalt vajadusele.
ja koostöös siis teiste õpetajatega, kes samuti endale toimetuleku õpilastele tegevusi stuudiumisse üles panevad ja tegevuste kirjeldusi, oleme kokku leppinud niimoodi, et keskmiselt üks tegevus päevas lapsel tuleb. Et, ja soovitavalt kui vähegi võimalik on see praktiline tegevus. Et niimoodi oleme siis selle toimetuleku õppelastega korraldanud. Tavakoolis töötavate eripedagoogidega oleme nüüd niimoodi teinud, et eripedagoog töötab eeskätt nende õpilastega, kes praeguses olukorras iseseisvalt toime ei tule. Ja kodus ei ole ka piisavalt tuge saada. No, mis iganes põhjusel, emal ei ole aega, nagu eelnevalt Anna ütles, tal on hästi, ta saab olla oma lapsele toeks. Paljud lapsevanemad peavad töötama, ei ole aega. Ja lisaks see korralduse punkt tähendab ka seda, et vabalt võivad siin tulla nii-öelda uued lapsed eripedagoogiga koostöösse, kes selles olukorras hakkama ei saa lihtsalt. Siis materjal, millega eripedagoog töötab, on ainetundides käsitletav materjal. Ehk eripedagoog ei anna lisa ülesandeid omalt poolt. Ja töökorraldus on täpselt vastavalt selle õpilase vajadusele. Ehk jutustavate ainete pikad tekstid, näiteks enne selle tunni toimumist töötatakse õpilasega läbi. Et kui näiteks kolmapäeval on ajalotund, siis teisipäeval vaadatakse pikk tekst eripedagoogiga koos läbi, nii et see oleks jõukohane. Mõne lapse puhul tähendab see matemaatika tekstülesannete õppimist ja tekstide mõistmist. Mõne puhul hoopis seda, et näiteks eesti keele materjalid tunni järgselt uuesti üle vaadatakse. See on jällegi koostöös siis aineõpetaja hinnanguga ja lapse ja lapsevanema arvamusega. Miks me valisime sellise töökorralduse? Sellele eelnes tegelikult väga põhjalik olukorra analüüs. Et kui mina reaalselt oma toimetuleku õppel olevad lapsed põhjalikult läbi mõtlesin nende võimed, nende võimalused, siis jõudsin sellisele järeldusele, et mingite videosildade või muu sellise kaudu nendega töötamine ei ole võimalik. Nendega kontakti saavutada ja see läbi ka midagi teha koos. Ja teine moment, mis järeldusele ma jõudsin, oli see, et lihtsalt töölehtede pakki kaasa andmine või töölehtede üles laadimine ei ole mõttekas. Kasutegur on tõenäoliselt väga väike, selle puhul see lihtsalt koormab lapsevanemat. Ja tavakooli eripedagoogite töö puhul me mõtlesime ka just selle peale, et ei ole mõistlik, et eripedagoog tunniplaanis olevatele ainetele veel lisaks omalt poolt mingeid tööülesandeid üles paneb või annab. Ja veel arutasime selle üle, mis juba korraks pisut esile ka tuli, et tõenäoliselt on neid nii-öelda uusi tugeva vajavaid lapsi sellel perioodil ka oodata. Ehk kes tavalises situatsioonis õpetaja individuaalsel juhendamisel tunni jooksul tulevad toime, aga nüüd täna distantsilt ilma kodunt saadava toeta ei tule toime. Et, ja neid tõesti on ka lisandunud hästi palju. Ehk neid lapsi, kes varasemalt ei ole eripedagoogiga koostööd sellisel kujul teinud. Ehk meie eesmärk oli siis sellist töökorraldust valides see, et me reaalselt saaksime pakkuda tuge, mitte suurendada koormust. Ja ma panin eraldi siia slaidina ka selle osa, et mida selline töökorraldus eripedagoogidelt nõudis. Selle pärast panin, et see nõudis päris palju. No nii kui nii kohaneda on kõigil meil vaja, kõikidel, kõik mis valdkonnas me praegu tööd teeme, kõigil on täiesti uued situatsioonid. Aga kui me nüüd räägime konkreetselt, no näiteks mina oma toimetulekulastega, me kõik juhendame ja nõustame vanemaid, aga nüüd järsku sai minust 100% juhendaja roll ja see oli, see on päris selline
põhjaliku analüüsi nõudev roll selles mõttes, et kõik lapsevanemad on väga-väga erinevad, nagu me teame, kõigi valmis olek võtta vastu nõuandeid ja neid järgida, metoodilisi juhendeid on erinev ja kõik ka vajavad erinevalt, et siin see tasakaal leida. Ja nüüd need tavakooli eripedagoogid, nendele lisandusid hoopilt järsku täiesti uued lapsed. Õppematerjali nad enam ei valinud ise, vaid selle nad võtavad sealt, mis aineõpetaja annab päev enne või isegi samal päeval. Et see nõudis tõsiselt kohanemist ja just nimelt seda valmisolekut. Ma olen valmis täiesti uutel viisidel toimetamiseks. Ja kuidas meil siis läinud on meie hinnangul? Et see sõltub eesmärgist, eks ju, et kui me lähtume sellest, meil oli eesmärk, et me ei suurendaks koormust, vaid et me reaalselt pakuksime tuge. Ja me oleme teinud tagasiside küsitlusi või suhelnud nii palju, et me saame seda tagasiside pidevalt ja piisavalt. Ja ilmneb, et ei laps ega vanem ei tunne survestatult liikselt. Ehk järelikult see pingetase on piisav ja järelikult see on hea indikaator, eks ütlemaks, et ei ole ülekoormatud. Ja ka eripedagoogid on kohanenud nende enda hinnangul. Ja teine oluline moment, et kas lapsed ja vanemad on toetatud, peab ütlema, et jah on, et kui reaalselt õpilane saab nüüd osaleda jutustavates tundides, lüüa kaasa, sest tekst on jõukohastatud eelnevalt, ta saab aru täpselt, millest nüüd käib, ta suudab tunni sees uut infot olemasolevaga seostada paremini ja nii edasi, et ta on tõesti toetatud. Õpilane suudab oma ülesanded õigeks ajaks esitada, see on kasu. Ja kui nüüd seda toimetuleku lapse vanema peale mõelda, kes saab neid metoodilisi juhendeid samm-sammult väikeste pisikeste mõtete kaupa, siis tema teadlikkus ja oskused tohutult kasvavad selle perioodiga, et ta saab neid edaspidi teistes olukordades üle kanda. Ja ilmselt ta tuleb edaspidi palju paremini oma erilise lapsega ka toime. Ja veel lisapoonusena, et kui me selliselt tööd teeme, siis me näeme, et tõepoolest lapsevanem hakkab kindlasti väärtustama eripedagoogi ja õpetaja tööd palju rohkem kui varem. Ta näeb, kui palju on vaja teha tööd, et laps kasvõi näiteks 2 minutit kauem jaksaks meiega koostööd teha, et ta üleüldse meiega koostöösse astuks. Ja et ta oleks nõus tegema seda, mida meie soovime. See on minu poolt kõik, aitäh! Aitäh, Terje! Ja tõesti siin Terje jutu siis selliseks toetuseks võin öelda ka jällegi sellest läbividud küsitlusest, et mida on õpetajad siis öelnud, et tõesti lapsevanemad võib-olla hakkavad nüüd alles nägema, et see lapse areng toimub niimoodi aegselt ja samm-sammult ja oskavad ka sellest pisikisest sammust palju rohkem rõõmu tunda, et kui võib-olla siin tagasisidest on tulnud välja, et kui algselt oli tunne, et on laps ei oskagi midagi ja ta ei õpigi kodus midagi ja siis kui eripedagoog, kes pärast võib läbi videotunni või Zoomis, et tema vestleb, et tegelikult on ju näha, et laps on teinud seda, teist ja kolmandat, siis hakkavad õppinud nagu vanemad ka nägema neid väikseid samme ja oskavad hakkavad ka sellest väga suurt rõõmu tundma, et see on tõesti nii, et nagu sa just ütlesid ka, et ka ja hakatakse ka rohkem hindama seda tööd, mida need õpetajad koolis tegelikult teevad ja olgu siis tagaselöökidega ja aga ikkagi jälle samm edasi, olgu ta siis pikk samm või väike samm. Nii et selles suhtes tõesti on see olukord praegu teinud õpetajate teene, et oma väärtust tõsta ja seda rasket tööd ka kuidagi nagu esile tõsta. Ja mis on siin nagu sellest küsitlusest veel välja tulnud, ongi just see suhe lapsevanemaga, et osad lapsevanemad oskavad aidata, osad lapsevanemad ei oska aidata ja me ei saa seda nõuda, nagu Anna ütles tegelikult. Osade vanematel on aeg, osadel ei ole, osadega saadakse kontakt, osadega ei saada ja ega ei olegi midagi teha, sest nagu ka Veera ütles, et ja kui laps jääbki kadunuks, et sa oled endast andnud kõik tegelikult, ja ega siis teiste organite tööd ja sina siis enda peale võtta nagu nii ei saa.
ja kui lapsevanemate puhul, no, kui on rutiin, siis on rutiin, kui ei ole, ei ole, et ega siis õpetaja seda koju tegema minna ei saa, et sellest mõtlingi, et selline see elu siin selles olukorras praegu meil on. Aga nüüd vaataks korra jälle, mis siis meie küsitlus vahepeal on siin teinud. Ja distantsõppe õppetunnid, et näen võimalust rakendada distantsõppe parimaid praktikaid ka tavaõppes ja tore jällegi näha, et inimesed on nagu väga positiivselt siin suhtunud, et küll ka siis mõnigal määral või suurel määral, et on ikkagi ka need asjad, mida me praegu oleme võibolla siis juurde õppinud, kasutusele võtud, et need ei jää ainult praegusesse olukorda, vaid et neid saab ka edaspidi kasutada, et ja eks me siis vaatame, kuidas edaspidi nii see elu meil minema hakkab, et aga et on tulnud kasuks ka mõnigal määral, ehkki ma ütlen endiselt, et ma siia maani oi, ma unustasin teiega vist näitamata, eks ju, selle enne, et nüüd ma näitan see ära selle ka selle teie tulemuse, kuidas te hääletasite. Et siia maani ma arvan, et see kriis, ma keeldun nimetamas kriisi heaks kriisiks, sest et ta on olnud suhteliselt raske, aga ta on andnud meile väga head õppetunnid tegelikult. Ja nüüd, kui meil on valmis siis meie psühholoog rajaleidjast Evelin Tael, et siis võtab selle tänase päeva kokku ja pärast saame veel natukse siis sellest rääkima hakata, aga nii palju ma siis nüüd paneksin küll, et paneme vahepeal ka ette siis pärast veel siis veel ühe oma viimase küsimuse, aga Evelin siis rajaleidjast on sinu käes on nüüd järg rääkida. Nii. Tervist! Ma loodan, et mida on kuulda ja mida on näha. Et mina olen siis rajaleidja psühholoog Evelin Tael, Tallinna Harjumaa rajaleidest. Olen siin töötanud juba viies aasta varsti saab täis. Enne seda töötasin ka üsna pikalt koolis. Ja minul on olnud siis see võimalus jälgida siis kõiki neid olukordi väga erinevatest vaatenurkadest ja nii õpetaja, vanema, koolijuhi ja noh, rääkimata sellest, et läbi mitte ainult läbi klientidega, vaid ka läbi oma pere ja tuttavate, et kuidas siis inimesed peaaegu üle kogu Eesti on selle olukorraga siis just ma mõtlen selle kodu või distantsõppe olukorraga toime tulnud. Ja peab ütlema, et ma panen siin kama, et siis ettekande nähtavale. Et tõepoolest, nagu ka tänases jutuajamises tuli välja, et tõesti need situatsioon on seinast seina. Vanemaid on väga erinevaid, vanemate võimekus on väga erinev. Samamoodi on ka õpetajad väga erinevad ja mitte võimekuse poole pealt, aga lihtsalt ka õpetamise ja suhtamise laadi poole pealt. Ja kõik see kokku annab siis sellise lõppematu kombinatsiooni, kus siis on väga keeruline, ongi tegelikult anda väga selliseid noh, lihtsalt mingi noh, nimekiri soovitustest. Tavaliselt kui inimesed rajaleidasse pöörduvad, üks selline ootus on ka ikka, et saaks mingid soovitusi. Ja siis ongi nii, et ei olegi päris ikka võimalik neid teha sellise noh, nii-öelda ühe lauaga lüüa, et ongi, kõik on väga individuaalne. Ja noh, tavaliselt enne kui noh, edasi liikuda, et enne on oluline ära määratada, kus me siis parasjagu oleme, et aru saada, kus me oleme. Ja see on selge, et see olukord, eri olukord, ma mõtlen, tabas meid kõiki noh, ikkagi täiesti ootamatud sellisel kujul. Et selles mõttes psühholoogina ma kindlasti esimese asjani ütlen, et kõik need reaktsioonid. Evelin, su esitust ei ole näha. Hallo! Su esitust ei ole näha, Evelin. Jah. Et palun proovi uuesti. Jah, aga äkki siis Aivar Hio aitab mind. Nii ma proovin kohe uuesti. Jah, proovi. Nii. Et siin ongi see asi, et ka minul on tulnud nende paari nädala jooksul rääkida ja olla videos ja kasutada kõiki neid tehnilisi vahendeid. Nii palju, nagu ma elu jooksul pole seda teha saanud.
Nii et see ka selle käigus on tulnud minul ja ka minu kolleegidel väga palju õppida. No näiteks seda, et tõepoolest, et ongi asju, mida ka testimisi ja hindamisi ja nõustamisi, et neid tegelikult on võimalik, et edukalt saab teha üle videosilla. Et on olemas omad piirangud ja no, nagu eripedagoog ütles, et on asju, mida saab teha või ka siis koolijuhataja. Et on asju, mida saa teha ja see olukord annabki meile võimaluse paremini aru saada siis, missuguseid meetodid, missuguste laste situatsioonidega on siis kõige otstarbekam. Et see on ka selline õppimise koht. Ma loodan, et nüüd on ju... Ja. On näha, hästi. Ja, tore. Et kus ma siis pooleli jäin, et see olukord oli tõesti ootamatu. Ja ootamatus alati käivitab inimestes tervulga igasuguseid reaktsioone. Ja seda ka kõige positiivsema mõttelaadiga inimeste puhul. Et esimesed reaktsioonid, see esimene nädal, et see, mis infod meile tuli kokku ja kuidas inimesed olid ikkagi reaalselt paanikas või raskes, oli mõne puhul lausa šokk, no, mis tähendab seda, et isegi töövõime kadus ära pooleks päevaks, kellel võib-olla isegi rohkem. Et jällegi inimesi oli väga erinevaid, et kuidas seda situatsiooni tajud ja just ma mõtlen ka õpetajate poole pealt, et ja esimene nädal ei olnud kindlasti kellelegi kerge. Ja siin on need tunnused ongi, et sellises olukorras ongi normaalne, et inimene tunneb segadust, tunneb hirmu, tunneb paanikat, ärevust, kõiki need tunded, mida ta võib-olla siiamaale sellises konstellatsioonis võib-olla tükka aega varem ei olnud isegi võimalust tunda, võib-olla oli äragi unustanud. Et sellised tunded üldse, et temas endas on olemas või siin seal endalegi olla üllatus, mida ma kõike selles olukorras võin kogeda. Kus enne kõik tundus, et on nagu paikaloks, on kõik need tunniplaanid, õppekavad, programmid, ainekavad, juba teadsime, kuidas lapsed reageerivad, kuidas nad ei reageeri. Ja nüüd on äkki kõik pea peale pööratud. Ja psühholoogina ma tahangi öelda, et see ongi normaalne, et need reaktsioonid, mis siis üles tulid, et see ei saa asja juurde. Aga aeg on edasi läinud ja nagu me täna ka kuulsime, et ongi olnud juba enamus inimesi, ma tahangi öelda, et enamus, on jõudnud sinna järgmisesse faasi. Et ongi ju toimunud kohanemine, on tehtud omad järeldused, inimesed teadustavad paremini oma võimalusi, oma tundeid, on kohanenud tehnoloogiaga, on õppinud mingid asju kasutama, on aru saanud, mis asi, missuguste laste puhul või kellegi puhul, mis asi töötab, mis ei tööta. Ja natukene hakkab selline juba selline tunne, et ma vist äkki ikka saan hakkama, et olukord ei olegi nii lootusetu. Et ja ma oletan ka, et enamus inimesi on juba sealmaal tõesti, et mõte töötab selgemalt, vaati kui me oleme selles esimeses faasis ja võib-olla ikkagi mõni inimene veel ikkagi jätkuvalt mingil määral seal on, et siis see mõte väga selgelt ikkagi veel ei tööta, sest kui stress on väga kõrge, siis meil see on ja see mõtlev osa ajust on ikkagi tahad sa või taha, et on ikkagi natukene piidurdatud. Et aga kes on siis sellest nii-öelda selle suurema stressi siiski maha saanud ja mõte on jälle kenasti tööle hakanud, et see on ka hakanud leidma siis neid selliseid väga unikaalseid lahendusi omas klassis, oma õpilastega, omas õppeaines, omas konkreetses kooli kontekstis. Ja jällegi need on need asjad, mida jah, need nõuanded on head, aga ükski nõuanne ei arvesta kunagi seda väga konkreetselt ja spetsiifilist konteksti. Ja kellel on siis juba väga sellised head eeldused olnud või mõttelend ja enesetunne on veel juba märksa paremaks muutunud, et need on juba siis need, kes on jõudnud sinna sellesse rohelisse tsooni, et siis see arengutsoon, kus on inimene, noh, ma ei ütle, et ta just ütleme võib-olla nirvanasse päris oleks jõudnud, aga ta tunneb, et teatud nii-öelda, et ta on nagu voos, see on mingi termin on olemas, et voos, et on asjad hakkanud edenema ja see inimene tunneb, et temas on jõudu ja jaksu oma kogemusi jagada, oma kolleege toetada, võtta ette mingisuguseid veel lisa isegi ülesandeid või kohustusi.
noh, näiteks seal noh, võib-olla tõesti seoses just nende lastega, kes väga kergesti siin nende uude lähenemiste ja meetoditega kaasa ei tulnud. Et on selline laiem vaade ja tekkinud juba ja on tulnud välja sellised täiendavad sellised positiivsed iseloomu jooned hakanud avalduma. Et mõne inimese puhul, kes võib-olla enda puhul ei osanud arvatagi, et ta suudab võib-olla nii palju enda peale võtta või nii kasulik olla. Ja see viimane tsoon tegelikult käivitub inimeses ka siis, kui ta oskab esitada endale õigeid küsimusi. Et see tegelikult juba hakkab peale ka juba selles kohanemise õppimise faasis, et esialgu kampaanika, et ma ei oska midagi, ma ei tea midagi, ei tule välja, ei ole see, ei ole teine, seda pole, kolmandat pole. Et kui me siit sammu lähme edasi, hakkame neid õigeid küsimusi esitama, et aga mis võimalused mul tegelikult on? No kuidas ma saan? Aga mida ma selle lapsega saan? Et see, need kuidas, mismoodi, et kui rohkem need küsimused hakkavad siis peas nii-öelda üle võtma seda territooriumi. Et siis tegelikult, et igal inimesel see oma loomupärane intelligents hakkab siis neid vastuseid genereerima. Ja kindlasti ei pruugi see olla ka üksi, et teine kord, kui suurem mingi osa stressist on maas, inimene taipab, et tegelikult ma saan seda ju sellelt inimeselt küsida. Näiteks, et see ei tähenda üldsegi seda, et või inimene peab kõik üksinda ise välja mõtlema. Nii et tasapisi siis, et see suund, et see, kuidas inimene nüüd liigub sellest ühes soonist teise, et see oleneb hästi palju sellest, missugune on siis inimese enda identiteet või nägemus, et mis aitab edasi liikuda. Ja võiti ongi õpetaja seisundis, et siin ma saan ainult linnu lennud niimoodi tegelikult osaliselt ka kokku võtta seda, mida siis eelkõnelejad juba rääkisid, mis toimub nende jaoks. Ja anda võib-olla siis natuke süstemaatilisema pildi, et mis komponentid on olulised, et me sellises keerulises olukorras ikkagi jätkuvalt hakkama saame. Et hästi oluline on teadvustada siis enda meelelaadi, et mis ma üldse arvan ja usun, et milleks ma ise olen võimeline, milleks minu laps on võimeline, kuidas ma suudan, milleks on vanemad võimelised ja kindlasti mitte alahinnata, mitte ühtki neist. Et kui see osa identiteedist on paigas, et siis on tegelikult hästi palju uksi hakkavad avanema. Üks hästi oluline komponent on ka realism, ka seda siin juba eelnevalt juba nimetati. Et kui ma aru saan, et mida ma selles olukorras saan teha, kui ma seda küsimust olen endalt esitanud, mingid vastuseid saanud ja siis ka tegutsenud, et siis tegelikult ma ei pea nagu liiga kõrgeks seda lati enda jaoks ka ajama, et näiteks, et mul peab olema täpselt nendeks tähtajadeks kõik asjad tehtud, õppekava täpselt sellisel kujul, nagu ma seda aasta alguses planeerisin, täpselt sellisel kujul olema läbitud. Et ma ei ütle, et siin peab nagu mingit väga järske hinnaalandusi tegema, aga me peame ikkagi lähtuma sellest, et eriolukord on eriolukord. Et kui inimesel on käsi vigastatud, siis selles olukorras ei saa eeldada, et ta saab kohe hakata tegema kõiki harjutusi selle käega. Aga see ei tähenda, et ta nüüd lihtsalt istub ja ootab, kuni see käsi paraneb. Et selline metafoor siis ühiskond eri olukorras on ka nagu natuke, mitte natuke, aga võib-olla üsna palju häiritud ja vigastatud. Ja siin selle seda sorti realism, et ma saan aru, et mingid asjad on hetkel võimalikud ja saavutatavad, aga mingid asjad veel mitte, et see aitab kindlasti ka seda stressi vähendada. Ja teine moment, mis välja tuli siin ka ja nii on ta siis me oma suhtemisest ja ka meie eelkõnelejate jutust, et hästi oluline on koostöö. Ja kui inimene siia maale ei olnud väga aldis, oli selline pigem loomupoolest üksik kund ja tegelikult õpetaja hulgas neid on, ma pean ütlema, et neid on rohkem kui arvatakse tegelikult introverte ja sellised, kes ikka üksi püüavad küsida ja abi väga ei taha küsida. Nad ju peavad ju kõige võime tulema, kõike teadma ja oskama. Et siis, et väga suure eneseületus on teinud need inimesed, kes siis tõepoolest on arutanud rohkem kui tavaliselt asju oma kolleegidega, proovinud neid asju, mis teised on proovinud ja mis enda jaoks on olnud ebamugavad ja harjumatud. Et nende ees kindlasti kohe müts maha ja sügav kulmandus, nagu nad välja ütles ka enne. Et ja teine aspekt on kindlasti koostöö tugispetsialistidega, et ka on siiski veel minu kogemus ütleb, et on õpetajad, kelle jaoks tugispetsialist ei ole kindlasti esimene valik, kui ta peaks hakkama mingit keerulisemad probleemi lapsega lahendama. Selle võivad olla ka erinevaid põhjused.
aga see hea tahe on see, mis ikkagi on kõige olulisem. Et ma vähemalt proovin ja ütlen, et tõesti, et mina selles olukorras noh, tundub, et see enam ei, noh, nagu läheb minu rollist nii palju välja, et mina ei saa siin väga edasi toimetada. Ja viimane aspekt on hästi oluline, on koostöö vanematega, aga sellest juba siin täna juba räägiti, nii et seda ma väga siin pikalt hakkama rääkima ei hakka. Ainult võib-olla see aspekt, et kui lapsel ei ole usaldust õpetajate või kooli vastu üldse, et siis tegelikult esimene samm tegelikult ongi püüda seda usaldust taastada vanemaga. Et mitte kohe ainult nii-öelda nõuda ja kontrollida, küsida, vaid just see inimlik aspekt, mida väga paljud tegelikult on juba ära tabanud selles olukorras, vaid just, et kuidas teil läheb ja kuidas see asi toimib ja millega, noh, ühesõnaga pigem selline inimlik kontakt on alle kõigepealt number üks ja alles pärast seda siis nii-öelda see infovahetus, et mida on vaja teha ja kuidas on vaja teha. Et see on praeguses olukorras veel eriti tähtis. Ja viimane selles poole pealt on siis, ma juba vaatan sinna, eks et hakkab mul aeg otsa saama. Et aga need on kõik teemad, millest muidugi võib igast ühest terve pika esituse või programmi teha. Et eneseregulatsioon, et jällegi nagu äli leien siis ülikooli siis pedagoogika või siis Haridusteaduste instituudi on ka öelnud, et see, missugune on õpetaja enesetõhususe tase, et see ka hästi palju määrab, kuidas ta sellistes olukordades toime tuleb ja see koosneb ka mitmest komponentidest. Et üks osa on siis eneseabiõpetajate repertuaar. Nii, no üks võte siin oli ka noh, näiteks selle just, mis moodi seda koostööd teha, et ma mul enam väga eriti aega ole jäänud, aga selles teemal kindlasti võib edaspidi, kui on huvilisi, et ma võin konsulteerida sel teemal, et kuidas koolis näiteks üles sätida sellist, noh, peale kovisiooni on veel võimalusi, on, nagu siin kirjas on ka kuulamispartnerlus näiteks, et lame positiivsus teine kord ka ei aita edasi, et inimestel peab ikka olema mingis aspektis võimalik kauru välja lasta. Ja on olemas siis sellise spetsiaalsed metoodikaid, et kuidas siis on võimalik siis sellised õpetajate ringe või kogunemisi või jagamisi teha niimoodi, et see oleks hästi konstruktiivne. Ja samas inimesed saavad rääkida tegelikult ka oma muredest. Niimoodi, et see ei mõju kellelegi kahjustatud ühegi osapoole jaoks. Ja viimane mõte oli, mida täna tegelikult juba siin päris palju häid mõteid, ma arvan, te juba kuulsite siin ka selle koha pealt, et rajaleide psühholoogina ma saan öelda, et siin on hästi oluline tõesti hoida seda, et me omalt poolt, me oleme nagu see majakas, kes plingib. Kutsume, anname signaali, me ei ole ikka olemas. Enamus lapsi, kes on katunud, nendel võib olla ka mingid traumaatilisi läbielamusi, nad võivad olla depressioonis nii edasi. Ja teine kord piisab, kui on üks inimene, kes regulaarselt iga päev nii-öelda pinda käib. Sellelt võib tulla isegi vastus või tulla ärritunult sellest lapselt või vanemalt. Aga kui me ikkagi ütleme, et teate, et ma tegelikult ikkagi olen mures, et ma ei taha teid survestada, võib-olla ei olegi praegu, ei ole keegi siin konditsioonis, et õppida, aga lihtsalt ma tahan olla kindel, et noh, et ei läheb kuidagi moodi. Et nende inimeste jaoks koolist pöörduv inimene, noh, võib olla ka muidugi lastekaitse või, aga siiski kui kooli poolt, õpeta poolt tuleb signaal, et mind ka tegelikult huvitab, kuidas see laps toime tuleb. Ja mitte just survestamise võtmes, nagu eripedagoog ütles enne ka, et väga hästi oluline siis seda survestamist vähemaks võtta ja pigem esimene rõhk on ikkagi selle kontakti loomise peale, usalduse loomise peale. Et siis tasapisi ikkagi need lapsed on hakanud ka välja ilmuma. No just see turvatundel soodustamine ja no liidlased siin juba nendest juba ka enne mainiti, et eriti hea oli see mäetaguse kooli näide. Et jah, et tõepoolest, kes enne lastekaitsega enne oli mingid võib-olla seda takistused, et koostööd teha või kohaliku omavalitsusega, et praegu on olukord siis ilmselt võib-olla keda sunnib, aga kelle tuletab lihtsalt meelde, et meil on veel liidlasi ka laiemalt. Aga minu aeg on kindlasti rohkem kui täis, igal juhul see lille kimbukene siin on mõeldud kõikide nendele inimestele, kes siis reaalselt kaevikutes ja igal pool mujal seda igapäevatööd teevad, oma lapsi veel seal kõrvalt õpetades ja neljaga päeval ilmselt ka süüa tehes aegalt, et seda ei ole kuidagi võimalik üle hinnata seda tööd.
nüüd minu suur tänu kõigile ja aitäh kuulamast ja jõudu meile kõigile. Aitäh, Evelin, sellise südamliku ja siira ettekande eest. Ja meil on tegelikult, ma võtaksin praegu 2 minutit veel juurde, sellepärast, et meil on tulnud 2 küsimust ka ja üks arvatavasti ongi, Evelin, kohe sulle, et kui sa nüüd kuulaksid, et ise ka vaatad seal selle küsimuste alt, et on siis pikk küsimus, aga põhimõtteliselt selles, et mida teha, kui lapsevanem ei ole tegelikult õpetaja tööle etteheiteid, aga ikkagi kirjutab õpetajale, seal on tegelikult hoopis muid probleeme nii palju ja see kirjavahetus ei piirdu ühe kirjaga või järjest tuleb uusi kirju juurde. Mida peaks õpetaja siis tegema? Kas vastata või mitte? Kas oskab praegu kohe vastata või vastad siia hiljem? Ma midagi saan ju kohe öelda, et kui see kirjavahetus kipub väga pikaks venima, et siin tegelikult mõnikord tuleb kasuks lihtsalt sellised elementaarsed enesekehtestamisoskused. Et näiteks vanemaga leppida kokku, kui sageli me infot vahetame ja mis vormis. Et võibki kirjutada, et ma igapäev ei jõua vastata, et aga kas on okei, et kui me korra nädalas vahetame informatsiooni, et see on üks asi, mida saab teha. Ja teine asi, siin selles olukorras ma kindlasti soovitan kaasata ka kooli tugispetsialist. Võibolla teha isegi kas või üle videosillas selle vanemaga ja tugispetsialistiga näiteks väikene video või Skype selline sessioon. Ja arutada need asjad läbi, et kuidas me suhtleme ja teine kord vanema võib ise ka olla, tavaliselt need kirjad tulevad, siis vanema ärevustase on kõrge, ta muretsebki palju, et mis moodi selle vanemad siis ikkagi maha rahustada. Ja kui need kokkulepped on tehtud ja vanem saab aru, et tema tööd on hinnatud, vanemalt kindlasti tuleb ka tunnustada, et ta tõesti muretseb ja püüab anda oma parima selles olukorras. Et oluline on püüda tõesti, kas siis oma kooli tugispetsialisti abil, et püüda maha rahustada seda vanemat ja teha siis konkreetsemalt kokkulepped suhtlemise viisi. Et see on nüüd see esimese nii-öelda soojaga, mis tuli, et aga igas olukorras on alati nüansse, nii et kindlasti saab ka mõne rajaliidu spetsialistiga või kas või chatis siis natukene pikemalt rääkida sel teemal. Aitäh, Evelin. Nii et Regina, kes esitas selle küsimuse, et kui on siis vaja pikemalt, siis võtke siis Eveliniga ühendust. Ja teine küsimus, arvan, Terje, see on sulle, et aga kuidas siis toetada või juhendada erivajadusega lapsevanemat? Lapsevanemad on ju kõik erinevad, eks ju, ja me jumala eesti tahasin jätta mingit muljet, et erivajadusega laste lapsevanemad on erivajadusega. Ei ole. Aga need juhuseid on ja kui neil on siis ka veel enamasti 4-5 õppivad laste, kuidas juhendada lapsevanemad, kes ise on erivajadusega? Ja see on tõsi, et lapsevanemad ise on hästi erinevad ja isegi kui nad ei ole erivajadusega, siis kuna valdkond ehk õpetamine, erilise lapse õpetamine on nende jaoks nii võõras ja keeruline valdkond, et igal juhul on neile see keeruline ka siis, kui nad ei ole ise lõpetanud näiteks lihtsustatud õppekava või midagi sellist. Aga ma arvan, et siin on oluline jälle see, et teha see nii-öelda see põhjalik analüüs ja saada aru, et mis see võimete kohas, mis on võimete kohane sellele lapse vanemale. Et võib-olla on talle võimete kohane see, kui iga päev üks väike juhend, üks konkreetne juhend, et hästi konkreetselt, et mida saab täna lapsega teha, millisel kujul, millises vormis. Et võib-olla kui õpetajal endal ei tule neid mõtteid, et siis ka võib-olla konsulteerida oma kooli eripedagoogiga või ka psühholoogiga, et psühholoogil on ka häid mõtteid, et tugispetsialistiga. Kindlasti ei ole sellist ühte kuldmuna, mis kohe kindla peale on vastus igale lapsevanemale abiks, aga just see mõte, et väikeste sammude kaupa, väikeste ülesannete kaupa, mitte korraga palju juttu, et see võib olla abiks. Nii nagu lastegagi. Nagu lastegagi. Ja täpselt. Ja viimane, et Veera, kui sa oled praegu kuuldel, et siis on huvi sinu selle tsitaadi vastu, ma arvan, see on kajaplaadud tsitaad ja kuidas see tsitaad kõlas, mida Veera Sibrik oma esituses näitas, et kui sul on hetk aega see üles leida uuesti. Kohe. Nii.
aga teeme nii , Veera , et me lõpetamegi selle oma selle tänase selle sinu tsitaadiga , aga ma enne näitan veel ära korra selle meie viimase küsimuse , mis siis oli , et mis on suurimaks takistuseks . ja noh , ongi ikkagi , et tuleb siis välja , ma kohe näitan teile ka ära , et tänase päeva jooksul , et praegu ikkagi selle sobivate tehniliste lahenduste leidmine , et noh , nii nagu me ka ütlesime , et lapsed on kõik erinevad ja kõigile ei sobi kõik ja kui me peame arvestama ka erivajadustega , siis tõesti , et meil on väga palju lahendusi , aga just , et see otsimine siis on arvatavasti , et mis siis just sellele lapsele , aga nagu te näete siin tegelikult see vahe ei ole nii suur nagu teistel küsimustel oli , et ka koostöö lapsevanemaga , mis on selle kontakti leidmine , on tõesti ka täna tuli väga palju sellest välja , kontakti tekitamine ja ajapuudus . ajapuudus on see , millest me ei saa mitte kunagi üle ega ümber ja ma arvan , et ka meie hulgas on palju inimesi , kes lootsid , et praeguses distantsõppe ajal loen läbi kõik need raamatud , mis lugemata on . noh , kui keegi julgeb öelda , et ta on lugenud vähemalt ühe raamatu läbi , siis palju õnne , tõsiselt õnnitlen , et olete väga hea ajaplaneerija . nii , aga nüüd siis ma arvan , et ongi aeg sealmaal , et öelda teile kõigile aitäh ja kõigile kuulajatele , aga eriti suur aitäh kõigile esinejatele , sest teie ettekanded olid suurepärased ja jumal täiesti kummardus ja kui kunagi tohib , siis kui kunagi jälle lubatakse , siis ka kallistus loomulikult Aivarile Hitsasse , kes kogu seda asja meil hoidis ja projektijuht oli meil , aga Veera , kui sa nüüd oled olemas , siis loe oma tsitaat ette . Miks ma ei saa siis nii ? nii , sa oled sees , me kuuleme sind , loe ette see , lihtsalt loe ette see Kaja Plaado tsitaat . kohe loen . lõpetuseks kõigile ilusti . kui õpilane ei õpi nii , nagu õpetaja õpetab , siis tuleb õpetajal õppida õpetama nii , nagu õpilane õpib . ja selle ilusa lausega ja selle mõttega me täna siis lõpetame . aitäh ka Kaja Plaadole siit kaugelt ja kohtumiseni siis järgmine kord ja järgmiste teemadega . aitäh teile kõigile . Teilegi aitäh , kõike head ja ilusat nädalavahetust . aitäh .